Ini guys, saya sekarang udah masuk nih guys tempatnya. Oke guys, sebelum kita nonton videonya jangan lupa ya guys, like, komen, dan share, subscribe juga ya guys, agar video kami bisa berkembang ya Saya di guys. sini nggak mengganggu, saya di sini hanya mengeksplor tempatnya doang. Misi ya, misi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nah ini nih guys, itu ada sisa-sisa tempat perabotannya ya guys, tuh udah pada rusak ya guys, karena udah ditinggalkan sama penghuninya udah lama banget, udah hampir 10 tahun lebih ya guys. Serem banget ya guys, tuh tinggal sisa-sisanya doang ya guys. Itu temboknya aja udah mau roboh tuh guys, udah banyak di apa, banyak rumput liarnya ya guys, tuh udah semak belungkar tuh, ngeri ya guys.